croeso i'n gwasanaeth diolchgarwch arbennig eleni, ac hynny am wahanol resymau sy'n amlwg i ninne yma yn Ysgol Cwm Banwy, Ysgol yr Eglwys yng Nghymru. Rydym yn dathlu ac yn diolch am gymaint eleni, ac un o'r symbolau arwyddocaol sydd wedi llawenhau bywydau llawer ohonom yw'r enfys. Mae'r enfys wedi dod yn symbol hollbwysig o obaith a diolch dros y misoedd diwetha'. Maent hefyd i weld mewn ffenestri ar hyd a lled y wlad fel arwydd o'n gwerthfawrogiad ni. Ond yma yn Ysgol Cwm Banwy, mae pob un o liwiau'r enfys yn rhan o'n gweledigaeth. Gyda'n gilydd yn lliwio'r byd! Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor a coren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Croeso i Ysgol Cwm Banwy! Ysgol yr Eglwys yng Nghymru! Dyma neges a symbol logo ein hysgol. Wrth i'r haul y bore wawrio ar diwrnod newydd. Mae gobaith yma wrth i Afon Banwy lifo'n ddi-droi'n ôl. Ac hynny yng ngwyd lliwiau'r enfys sy'n plethu at y dyfodol llawn lliw a llun. Er bod hwn yn gyfnod newydd. Yma'n rhan o'r daith mae hanes y mynyddoedd. A gofal byd natur sy'n parhau i'n gwarchod. Gyda'n gilydd, sicrhawn byd disglair. Ein lliw i bawb yng Nghae Cwm Banwy. Croeso a diolch! Dyma'r stori ffrwythau a'r llysiau. Un diwrnod oedd gyd y llysiau yn penderfynu i gael cyfarfod yn yr gegin. Daeth Penri Pwmpen! Macsen Madarch! Nel Nionyn! Bets Brocoli! Tom Tomato! Cai Cynhunen! Mari Moronen! Polly Pasen! Letys! Roedd y llysiau eisiau siarad am fod y ffrwythau yn cael sylw i gyd. Does neb ddim yn hoffi llysiau. Cwynodd Tom. Mae pawb yn dewis y ffrwythau! Meddai Nel. Penderfynodd y ffrwythau fod nhw eisiau cael cyfarfod eu hunain. Daeth. A'i rafal. Menna Mefusyn. Ben Banana. Loli Mwyar Gleison. Gwenno Mwyar Gleision. Mewefyd y Melon. Oli Oren! Loli Lemon. Roedd y ffrwythau yn meddwl y llysiau oedd yn cael y sylw. Roedd y llysiau yn siapiau gwahanol. Roedd y ffrwythau a llysiau yn cael atgoffa sut oedd nhw'n teimlo. Y prynhawn hwnnw roedd y ffrwythau a'r llysiau yn mynd i y gownter y gegin. Roedd Penri Pwmpen a Mererid Melon wedi cael dewis i bod yn arweinwyr achos oedd nhw yn y mwyaf. Chi ffrwythau yn mor yn mor lliwgar ac yn felys iawn. Meddai Penri, Na, mae pawb yn hoffi chi well achos chi gallu cael eu coginio. Meddai Mererid. Ar ôl amser hir mae ni'n darllen ac yn ôl ac ymlaen. Rolio'r wynr wy ar y cownter. Stopiodd dadlau. Gwaeddodd wynr wy. Mae pawb yn hoffi llysiau a ffrwythau. Gwrandewch! Rydych chi ffrwythau a chi llysiau yn andros o bwysig. Rydych chi gyd yn llawn fitaminau. Rydych chi'n gyd yn llasys iawn. Felly gyd yn llawn maeth. Mae pob un o chi yn helpu plant i dyfu'n gryf. Mae pob un o chi yn helpu plant i frwydro salwch a annwyd. Byd yn lliwgar. Gyda'n gilydd, dyn ni'n gallu gwneud y holl lliwiau enfys. Gyda'n gilydd, ni'n gallu creu prydau Iachus a blasus. Salad! Smoothie! Cacen! Cheese! Curry! Coch a melyn a pinc a gwyrdd, porffor a coren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. A dyma stori'r enfys yma yn Ysgol Cwm Banwy. Ers canrifoedd bellach, mae'r enfys wedi bod yn symbol o heddwch a harmoni. Nid ydym yn gweld yn aml, Ond yma yn Ysgol Cwm Banwy mae'r enfys yn gyfarch bob dydd. Credir rhai neges gan y creadur yw'r enfys. I ddangos ei bod yn dymuno. Pob cenedl, pob lliw, pob cred a pob gwlad. Ei fwriad oedd i bawb barchu ei gilydd bod nhw'n debyg neu'n wahanol. Un tro dechreua holl lliwiau'r byd fflio. Nid oedd y dyffryn yn lle dda i fyw ynddo. Roedd o'n lle tywyll a hyll iawn. Oedd pob lliw yn meddwl oedd e'n y gorau. Dywedodd Gwyrdd. Mae'n amlwg mai fi yw'r lliw pwysicaf. Cefais fy newis ar gyfer y glaswellt, y coed a'r mynyddoedd yr ardal. Hebddo fi, mi fyddai pob creadur yn marw. Edrychwch ar y wlad o'ch cwmpas, mae pob peth bron yn wyrdd. Torrodd glas ar draws. Ha! Dim ond meddwl am y ddaear wyt ti! Meddyliwch pawb am y môr, yr awyr a'r afon Banwy. Mae dŵr mor bwysig, mae'n codi o'r môr i'r cymylau. Hebdda fi, bydd y byd yn ddim. Chwarddodd Melyn. Rydych chi mor ddiflas, dwi'n mor fywiog, dwi'n dod â hapusrwydd i'r cefn gwlad. Mae'r haul ag y sêr ag y lleuad yn felyn. Pob tro rydych chi'n edrych ar blodyn haul mae'r byd yn gwenu. Gwaeddodd Oren. Fi yw lliw iechyd a chryfder. Meddyliwch am y moron a'r ffrwythau sydd yn rhoi fitaminau holl bwysig i bobl y byd. Dydw i ddim yn amlwg drwy'r amser, ond cyn gynted â gwelwch machlud yr haul neu toriad y wawr, mae rhaid i chi edmygu fy mhrydferthwch. Does gan yr un ohonoch droed i sefyll arni, y fi yw'r harddaf. Gwylltedd coch, y fi sy'n eich rheoli, y fi yw'r pwysicaf, lliw gwaed, bywyd ydw, a lliw perygl a dewrder. Rwy'n dod â thân i'r byd. Hebdda fi, fydd y byd mor wag â'r lleuad. Lliw taliad ydw i a lliw blodau hardd fel rhosyn a'r pabi. Neidiodd Piws ar ei draed gan edrych yn dal ac yn sarhaus. Y fi yw symbol doethineb. Mae pawb yn gwrando arno fi. Siaradodd yn ddigon dawelach ond yn benderfynol. Fi yw lliw tawelwch. Dydych chi ddim yn cymryd sylw ohonof, ond y fi yw lliw dyfnder meddwl. Mi fydd y byd yn wag hebddo fi, lliw myfyriol a meddwl ydw i. Aeth A Freya ymlaen ac ymlaen a sŵn ofnadwy mewn yr awyr. Yn sydyn, fflachiodd mellten wen a chwyrnodd taran fawr. Dechreuodd dywallt y glaw. Dychrynodd y lliwiau casglu at ei gilydd. Gwedodd aderyn oedd yn gwarchod y dyffryn. Ffyliaid ydych chi yn ffraeo ymysg ein gilydd? Wel wnewch chi sylweddoli bod y creawdur wedi'i wneud, pob un ohonoch. Dowch at ei gilydd, gafaelwch ddwylo, a fe gewch ei osod yn yr awyr mewn bwa prydferth, fel symbol o gariad atoch chi gyd. Gallwch byw mewn heddwch er eu bod i gyd yn wahanol. Yna hedfanodd i ffwrdd tuag at toriad y wawr, ac yna ymddangosodd yr afon Banwy llawn lliw a llawn gobaith. Mae y Creawdwr yn parhau i osod yr enfys yn fendigedig yn yr awyr i ein hatgoffa y dylem ninnau fyw mewn heddwch ar ei ddaear odidog. Mae enfys yn y ffenest, pob ffenest yn y stryd, ac enfys fach i ddiolch i'r gweithwyr gorau i gyd. Mae enfys yn y ffenest, a'r ffenest eto draw, ac enfys arall wedyn, yn obaith wedi'r glaw. Llond gwlad o guro dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Llond gwlad o guro dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Ac er bod sgwrsio'n gysur gydag eraill dros y we, mae hiraeth yn fy nghalon am weld ffrindiau hyd y lle. A phan gaf unwaith eto fynd allan i gwrdd â'r criw, bydd enfys dros y cyfan a bydd y byd, bydd y byd mewn lliw. Llond gwlad o guro dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Llond gwlad o guro dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Wel, helo. Diolch i chwi am ofyn i mi ddweud ychydig eiriau yn y gwasanaeth hwn. Thank you so much for letting me take part in your harvest service today. At the very beginning of our Bible, in the book of Genesis, it says, In the beginning, God created the sky and the earth. The earth was empty and had no form. Darkness covered the ocean, and God's Spirit was moving over the water. Then God said, Let there be light, and there was light. So this is the first thing that God created, the light. And white light is amazing. It looks white, but if we use a piece of glass, so I've got a magic piece of glass here, and we shine it through, we should be able to see some colours of the rainbow. Look at that, there we are, oranges. And we look, there's some more. And that's what happens when we see a rainbow, because this light shines through the raindrops and they act like a piece of glass like this. And that's when you see all the colours of the rainbow. How many colours are there in a rainbow? Did you say 7, Scythe? Yes, Diane. There are, we say, 7 colours, but I read the other day there's over 1 million colours in a rainbow. Just think of it, 1 million colours. When you think of all the wonderful colours in the world, you realise that there's not just one red, there's hundreds of red, and so on. So a whole rainbow is full of different colours, over 1 million of them. And light is one of the most important things. God made it first, And it lights our way, it lets us see, it lets us see all the beautiful colours in the world. And it's the most important thing for our life because it's the light that keeps us warm. It's the sunlight that brings the heat to the earth. And also, it's what makes the plants grow. So we have here a food rainbow because we're thinking about harvest, aren't we? And so I've got 7 colours in my rainbow. I've got red raspberries, I've got an orange carrot, I've got yellow cheese, green kale, blueberries. Well, it's difficult to get blue food. A jar of indigo jam, just about, and the last colour is violet, an onion. And so our world is full of wonderful things that are all very different. And that's great because God has given us so many different things. But imagine if we just had carrots and carrots said, we're more important, you just have to eat carrots and nothing else. It'd be a very, very boring world, wouldn't it? Or if we just ate cheese all the time, it would be very boring. But we have all this wonderful produce, and that's what we're saying thank you for, because harvest is a time to celebrate the wonder of God's creation. It's a time to celebrate all the things, the wonderful gifts that God has given us. And it's also a time to think about us and the gifts and skills that God has given us, the things that we have that are our harvest. Now, I was very happy when we were thinking about choosing a rainbow for the school logo, because for me, we're all part of that same rainbow, but we're all different colours. Some of us are a bit red, fiery people. Some of us are perhaps sunny, yellow, bright. Some people are green, full of life and growing. And maybe other people are the more blue colours, calmer. But everybody has got a different skill or a talent that comes together. And just like all the colours make our rainbow and make our white light, so all our talents and all the colours that we are come together. And so in our community, in our school, in our country, in our world, all these different skills and all these different things come together. And if one of them's missing, it's not such a good world. And so we've got so many people in our community locally, haven't we, that are farmers and singers and factory workers and artists and fishermen and storytellers and doctors and nurses, forestry workers, teachers, family, and lots, lots more. And so at this harvest time, we've come to say thank you to God. We've come to say thank you that we're all part of your big rainbow of the world, and each of us has a special place in that rainbow. And without that one little colour in the rainbow, it wouldn't be such a beautiful rainbow. So let's pray. Gwyddion, let us pray. Diolch o Dduw am ein byd. Diolch am ddigon o fwyd a dŵr glân. Diolch am deulu a ffrindiau. A diolch am ysgol, cymuned a chartre. Diolch am ei creu ni, pob un ohonom, y wahanol yn sbesial. Diolch am ein gwlad yng Nghymru, a'r holl nifer o wahanol bobl sy'n byw yma. Diolch ein bod ni'n liwiau gwahanol yn y enfys. Rydyn ni gyd yn pwysig. Helpu ni werthfawrogi'r holl lliwiau eraill. Diolch am popeth. Amen. Pan greodd Duw y ddaear, roedd yn hapus iawn. Roedd Duw fel artist, dyluniodd y byd llawn lliw a llun. Bydde bywyd yn ddiflas heb ychydig o liw. Gweddïwn! Diolch nawr am fyd llawn hud, a'r wlad ac iaith sy'n llonni myd. Diolch nawr am ffrindiau triw, ac ysgol glên mewn cwm llawn lliw. Amen. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Mae pawb yn dawnsio'n llawen iddo ef. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, Mae cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Mae pawb yn dawnsio'n llawen iddo ef. Pan dwi yn drist, dwi'n troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n nerth bob dydd. Pan dwi yn drist, dwi'n troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n nerth bob dydd. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio'n